Assalamu alaikum, Soninkan lemu, Soninkan mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun pay ke o gi bangandin xa danŋa, geli tele murabitun, xubaru loraqe. Majorité présidentielle i candidat ŋa a geni Wula Xazuwani a kata digamu bangandin kunŋa, a ga tengene e kunŋa homme d'affaires no kubeni i geti i wudo a battenŋa lenki i wudo a battenŋa xumbene. Baranton candidat a geni Wul Bubakar a xa kata digamu bangandini i ga tengene a candidature ŋa. Mali jamaane ŋa fitina ŋa kunŋa, aw dogonin do fullun naxa ŋa ken noxo ŋa keme do fo hadamarenme i kata i ya do duna fatana bakene ken noxo ŋa Mali jamaane ɲimmanke ŋa a kata bangandin kunŋa, a ti général ni filli i di i boxo baki i gollu. Bismillah, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa i ga gili taxa danŋa ti tele murabitu no xubarun po fana ngeni kebe kunŋa, o na a bangandi i xa danŋa majorité présidentielle i candidat ŋa, a geni i kunŋa Cheikh Mohamed Ahmed Wul Xazuwani, o na bangandi xa danŋa a kata digamu bangandini a ga tengene a candidature ŋa. Na a toxoti i kunŋa homme d'affaires ni ŋa a geni jamaane ɲugu be geni ga sikki gele kitirangolen karanŋa, i ga kata a bangandini nanti i wudo a battenŋa lenki i wudo a battenŋa xumbene, a do serbeni kunŋa i taxe gemi ɲeme bak fagge e yenŋa kunŋa. O na a bangandi xa danŋa i su kata bangandini kunŋa nanti i wudo a ke Wul Xazuwani kunŋa i wudo a candidature mbattenŋa. Mauritanie jamaane ŋa kunŋa kure kebe ga sikki gelli golli ɲaŋanon karanŋa a yimmanke ŋa a xa kata digamu bangandini a ga tengene e kunŋa gelli candidature ke karanŋa a geni Mohamed Zeine Abidine Wul Cheikh Ahmed kunŋa a kata a bangandini kunŋa a ti Mauritanie jamaane ŋa i su nan xawa i kittu ɲa kinni me kunŋa i na i jojo koyi gelli présidentielle kebe ga rini ɲa kunŋa xaso kebe geni me. A kata a bangandini a ti rawatini kunŋa gelli jamaane ke nan sigi kunŋa keme wali wutte be ga barake kunŋa a me i mi demi a me anniyana. O na a bangandi i xa danŋa a kata a bangandini kunŋa a ti ma jamaane lomu ɲana nsigi i kunŋa kudo ke golle na kata bakka yaxe. A kata a bangandini kunŋa jamaane ke yimmanke be ga tore ŋa lenki kota ŋa a geni Mohamed Wul Abdel Aziz a xa a gi kata gollu kubeni walla baranŋa a haqqati gelli a haqqati ke noxo ŋa. Baranton candidat ŋa kunŋa o na bangandi xa danŋa a geni Sidi Mohamed Wul Bubakar o na a bangandi i xa danŋa a xa kata digamu bangandini digamu ku kunŋa i ga tengene gelli a candidature ŋa a kata a bangandini i kunŋa a ti Mauritanie jamaane ŋa i su nan xawa i kittu ɲa kinni me kunŋa i ke candidature ke i na fayi i na i bambu moxo kebe kan xawanta beri a kata bangandini kunŋa a ti i candidature ke kunŋa a menta gelli i karo ku u kunŋa. A kata a bangandini a ti fartanŋe ɲani kunŋa Mauritanie sarere mundanŋa a do o civil ni i ŋa kunŋa gelli i candidat ke e karanŋa. A kata a bangandini a ti kudo kunŋa i na a kata fanka sere ku kitta gelli karo kusu nan daga a wara gelli DGE en karanŋa. A xa kata a bangandini kunŋa a ti i rawatini kunŋa gelli candidature ni nan joppe e bangene e kunŋa. A kata a bangandini a ti i candidature ke me kunŋa. A kata a bangandini a ti a me xote ɲani. O na a bangandi i xa a danŋa kunŋa i be e geni kunŋa Sidi Mohamed Wul Bubakar harbisa a kunŋa yugu na lamma a kunŋa a ga do a batte e ŋa kunŋa a xa kata a bangandini haqqati ke be kunŋa i geri conférence de presse deberi kunŋa. A kata a bangandini a ti i wudo Wul Bubakar batte e ŋa kunŋa gelli a candidature ke kunŋa. A kata a bangandini kunŋa a ti jamaane lomu ŋa kunŋa i su nan xawa i kittu ɲa kinni me i na me mugu u kunŋa kudo a candidature ke kunŋa a ga bakka yaxe moxo kebe. O na a bangandi i xa danŋa a kunŋa i parti ni ku kunŋa a na ɲi i kunŋa i gedi i fofo su baga i su kata bangandini nanti Wul Bubakar ya kunŋa i wu a falle e ya kunŋa gelli i candidature ke e karanŋa. O nda girino ŋa Mali jamaane ŋa ke haqati ya ku ŋa fitina ŋa, aw ken kara ya ku ŋa gelli xabila ke be i ga xili Dogoni ŋa, a do o Fullu ŋa ku ŋa, i me naxa ŋa ku ŋa fitina ŋa, aw ken kara ya. Ken sabu da maxa ŋa ku ŋa 130 hadamarenme i kata ya do duna fatana bakka me ku ŋa, haqati i ke be ku ŋa fitina ke geni bara ŋa. O na bangandi xa da ŋa ken sabu da maxa ŋa ku ŋa Mali jamaane ɲimmanke ŋa Ibrahim Boubacar Keita, a kata a bangandini i ku ŋa, a ti général ni i filli, a na ɲi général nuku, baane ken armée de l'air ɲa, baane ken armée de terre ɲa. Lenki kota ŋa i kata i su boxono baki golle ŋa beri, i ni sigi i sigani ŋa, i kata a bangandini i ti golle ke be ga ɲa ku ŋa, a geni i ku ŋa ke fitina ke be ga ko xabila ni filli naxa ŋa, i kata a bangandini i ti i ni sigi i siga ŋa. Har bisa ku ŋa a ke Ibrahim Boubacar Keita a kata a bangandin ku ŋa, a ti mi i gedi i bawu don deberi ma i gedi fay ku ŋa i ga enquête walla bara ŋa, a na ɲi i ken enquête ya ku ŋa i ga murunde e deberini ku ŋa kudo i ma i katana tunu i ke fitina ya ku ŋa a lowsu ŋa a gi i giriti kara kebe. O nda girino ŋa o tegene fagge debe ɲa, o na bangandi xa da ŋa xaranŋundano ŋa a gen professeur ni ŋa, i xa di kittun kini me ku ŋa fagge debe ŋa Nouadhibou na taxe e wara bara ŋa. O na bangandi xa da ŋa i taxe ke noxo ŋa ku ŋa beri i kata a bangandini i ti lenki kota ŋa i do dugunde ɲaani me dugunde ke ku ŋa i kata bangandini i ti yirigin sine ŋa i kata butudun sikki gobu deberini a do taxe taxu ku ŋa kudo i ga i jote ŋunu Mauritanie jamaane ke yimmanke ŋa. I kata a bangandini a suntoxo i coordination ke ku ŋa, i ti i do dugunde ɲaani me kudo ma i katana jabu u kita. Ken noxo ŋa i kata bangandini i ti i ke taxe ku ŋa fartanŋe ɲaani professeur ni nda ŋa ku ŋa kudo i na kata ku ŋa fi gebe bangandini me naxa ŋa do ku ŋa xotani ku beni gi ya ku ŋa i na kata jimmi xotani ke u kamma ŋa i na fayi i ku ŋa i su ga bakka yaxe moxo kebe gelli i yummu ba ŋa nan daga a wara fanka mba. Har bisa ku ŋa o nda girino ŋa o tengene fatan bakke ɲa, o na bangandi xa da ŋa koy danginte ke ku ŋa, a di ɲi i ku ŋa marathon ro raqen kata wuɲini tori debe ke Nouakchott xa i daga a ro raqu lome ku ŋa gelli FDR ke ya, a geni Nouakchott kimbaka ŋa, a geni i ku ŋa marathon ke i ga a xilli Marathon de Sahel. O na a bangandi i xa da ŋa a ku ŋa ke marathon ya, i kata a bangandini i ti sere be ni i gedi wale i ŋutu ku ŋa Mauritanie jamaane ŋa ku ŋa i sarero mun takke mi ɲeme bakke, i xa sere be gi ɲa siga fana ŋa France n sarere me ɲa ni, Finlande ni Libye n sarere me ɲa, sikkande ke ni Morocco n sarere me ɲa. Xa naxatande i ke ku ŋa a do kargande ndo tumunde ndo ɲerunde ŋa ku ŋa Mauritanie n sarero mu ɲa ni moxo o kebe gan xawanta. O na a bangandi i xa da ŋa mexen sini be e haqqe ŋi teye ku ŋa ke marathon 58 i segi yani i ku ŋa, a na ɲi Europe n sarere mu ŋa kappe ku ŋa a do Afrique n sarero mu ŋa. O na a bangandi i xa da ŋa ku ŋa ke marathon ya ku ŋa i daga a ro raqu lome ma FDR ke ya Mauritanie kimbaka. Har bisa o ga na girino ŋa médecin ni ŋa ku ŋa i xa di kittun kini me na taxe wara bara ŋa, o na bangandi xa da ŋa ku jarandano haqati kebe ku ŋa i gedi i taxe ŋa ra bara ŋa, i kata a bangandini i ku ŋa i ti ku ŋa i ga xaje kebe e xilli ku ŋa dialyse ŋa ku ŋa, i kata masalana a ku ŋa gelli a prise en charge n kamma ŋa ku ŋa, do i ga i kittun kini me moxo kebe ku ŋa i ga sere be ni ku ŋa i xajinto ŋeni gelli dialyse n kara ŋa i ga fayini i ga i fabana moxo o kebe ku ŋa gelli karo kusu nan daga a wara prise en charge n kara ŋa. Beri i kata a bangandini i ti ken xaje ku ŋa ma i na xajinto ku faba ya i gemi i faba a ku ŋa fofo sunti surono golle ke ya. O nda girino ŋa a ku ŋa, o na bangandi xa da ŋa o ga xaso kebe a geni mars a 22 ŋa ku ŋa, kota xore yani duna muma noxo ŋa ku ŋa gelli ji senne nda ŋa. Ken ku ŋa murabitunu xubar sankano ŋa i kata jofene ku ŋa, gelli kunda kebe i ga xilli Dar Naim bette kebe, gelli kunda kebe i ga xilli Dar Naim Zatar ya ku ŋa, i kata jofene ken kara sarero mu ŋa kudo na i tirindi ku ŋa ji senne ŋa i ga a kitta moxo o kebe. Ken ku ŋa xadi Kone Adama a terinka a na fatan fancinde kini xaya. Nouakchott tor debe ke yorinda, pura kampinta xase ke kimbaka. Latoye danga, fini ndagantongi timoxo. Na toxotanga tinkono, xotangu dukkoy nanga geli beddo moxoni. Kendo kota wor me kota xore ga sikki gel duna su danga, gel jisene danga. A geni, sine ke xa sikka, ntampille nda fillo. Jisene kara, jamanen saroro mundi xanno ngurundengine, gel kebe ga tangana i bire moxo. O na tanga xa danga kunda kebe geni Dar Naim, dingira kebe geni Zatar. A saroro mundo, i xanne ngurge ngime gel kebe ga tangana jise karanga. Zatar saroro mu, o geri digamin kita serbe be maxa a geni Khadija Mint Amar, a geri digamin bangandi hakati kebe, gel kebe ga tangana xotanu kuben ga tanginiya geli jisene kara. Ken falle, sikirse xa ga baka kunda kebe geni Dar Naim, i suni digan banu gel kebe ga tangana jisone karanga xotanu kuben ga tanganiya. I katta bangandini, purina jinkita migandi mobili ɲawutu, a do gel kebe ga tangana jinjonko nxoteye. Ken falle, i katta bangandini, nanti hakatini xaworni kunga, haran xalisi nga maxa, an na kori hari jikita. Ken falle, i katta bangandini nanti wi gango ngurugana fankanga, gel kebe ga tangana xo kunga, i gan xawa ji moxo, bangandini da moxo kebe, gel kebe ga tangana jisene kara na toxoti, haju ngoy gel kebe ga tangana xo kunga, i gan xawa ji kebe minni, a do gel kebe ga tangana xo, i gan xawa ji kebe kunga, i ga gollini te i gi haju nsurono te gel kebe ga tangana xo, wanxinde do, wanxe do fitanani danga. Ken falle, i katta bangandini, nanti har killu moxon xa kunga, i yu sikki hakatini kunga, ji xobano nga inti kille kitti ga tingi, i ga kiɲeniya na toxoti, i dingiro latoni a do killu maɲa. Ken falle, Murtan jamane ke fanka, i katta bangandini bangandu noxonga, gel hakati danginte gel kebe ga tangana, nanti ken golli kitte kunga, a ɲi sere xa maxa, a geno xo jamane ke soromandana xase be ga sikki geli jikara a do sone e danga. Nanti a nan xawa lenki nan xawa ɲana, kungollu nan xawa deberni gel kebe ga tanga xo jamane ke tor debe nga a legalu kusu kofmanto ndanga gel kebe ga tangana ji a do sone e danga. A ken soromandana a gen Ismail Saidul Mukhtar, kati danginte kunga a katta digame wutu gel kebe ga tangana xo jisene danga legalu kusu kofmanto ndanga gel jamane ke tor debe nga Nouakchott, i gan xawa jisene kitana moxo kebe gel kebe ga tangana xo robinu xoro kuben ga sikkino nga a gan xawa ji ntaxandini naxa. Ken falle, jamane ke fankan katta digame bangandini kunga, kudo xo i ga kumaro mu hakulon taxundini moxo be, nanti danga xo kunga gel kebe ga tangana o do sine ke logorunga i nan xawa ken xubare yaxe mbagandini i gan xawa jisenden kitana moxo kebe. A kongi, tirinde be ga bara, xubare ka wo bakka yaxe, manti bakka yaxe, kumaro mu kunga, i wi finne xotan noxo gel kebe ga tangana jisene kara, na toxoti, o do sine ke yillen kere naxa kunga, a wucce lateni. Xubaru nga a kunga o ni hantana ti xadanga ti Algérie jamane ɲa, o na bangandi xadanga Algérie jamane nga, i baranto nga, i do royi na mbakke ɲani me kunga, i ti i be ken kunga Abdelaziz Bouteflika, i kata a bangandini i ta manda kargande ke, inti do a batte nga lenki, inti do a batte nga xumbene, i ni mulla kunga a ni i toppunin falleya, a koyi ya moxo kebe ga an xawanta. Mare muterin kanu kuwani lenki xubaru nga xa katti o bucce xa wara kunga ma o gedi xa simmandi do xubaru loraqe. Majorité présidentielle i candidat nga a gen Wul Qazwani a kata digamu u bangandin kunga a ga a tengene homme d'affaires ni i ngedi bangandi kunga i geti i wudo a battenga. Baranton candidat a geni kunga Wulu Bubakar a xa a kata a bangandini i kunga nanti jamane lomun nan xawa i kittu ɲa kinni me i na i dema kudo dejeyenga a do fankan posire. Mali jamane nga futinanga dogonin do fullu naxanga ken noxonga keme do fo hadamaren me i kata i ya do duna fatana bakme ken cabuda amma xanga kunga général ne filli i kata i ya boxono baka i gollunga. Mare mu terinkano xa beni ko terinkana xa go fayini kunga o xa cikana o xa mamana ta xa terinke yendo xa fayindenga. Kuwani lenki xubaru xa i be gana le fi len xubarun payini. Alla wa i fayini Mourabitoun page Facebook nga. Ken kunga o tin xadanga o xumbene Alla gana dunya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.